Ini buka. Saya buka, saya buka. Nampak ini ya. Nah, teman-teman, kita saat ini berada di pinggiran jalan tempat jualan buah duren. Di sini banyak sekali teman-teman kita yang lagi berkumpul di sini. Ada yang berbagai daerah ya, ada yang dari Padang Sidempuan, ada dari NTT, ada dari Jawa juga, ada juga asli dari Aceh. Mereka di sini kompak semua ya. Di Aceh tidak ada, gimana di Aceh enak hidup? Enak. Nggak ada pilih-pilih kasih kan, berkawan, ya kan? Nggak ada nanduk-nanduk, nggak ada kayak di Medan, nggak ada ya. Nggak ada ya. Ada yang minta-minta anak Aceh sini? Nggak ada ya. Nggak ada. Nggak ada, teman-teman. Belajar ya. Kalau ada kawan-kawan datang dari luar daerah, berkawan sama saja kita satu daerah se-Indonesia, teman-teman. Jangan pilih-pilih kasih, jangan mandang suku, teman-teman, ya. Nah, jangan pernah ada nanduk-nanduk. Nah, jangan mentang-mentang ada mobil luar bawa barang ke Aceh, ada anak-anak nanduk-nanduk minta duit, di sini nggak laku, teman-teman, ya. Saya sudah pernah kejebak daerah Medan, asal kita masuk BL banyak anak-anak yang minta-minta, ya. Kita di sini masih punya harga diri dan menghargai orang yang pendatang, teman-teman, ya. Semua suku sama saja kalau di Aceh, tidak pilih kasih, kita bersaudara. Nah, sekarang di sini ada lima daerah juga sudah berkumpul di sini, teman-teman. Nah, jangan lupa like, komen, subscribe, nah, teman-teman, ya. Yo, peue peugah? Hah? Peue peugah? Hah? Hana teupeue? Hah? Awak Padé kah? Awak Batak. Awak Batak kah? Cit peugah bahasa Batak tu lé. Nyang beutôi bak Batak. Awak Aceh bak Batak. Awak Batak. Awak Batak. Batak. Di pat tinggai ku? Hah? Katanya laju. Batak tinggai beutôi. Asli, asli. Bahasa Aceh. Hanya bahasa Aceh. Bahasa Batak dia tu. Hanya isi. Mampu siap peugah ureueng Batak. Peue bahasa nyang jeuet keuh? Oh, lancar. Nyang kajak dari gampông, kajak keunoe, ka mè mukoh-mukoh, cenah hana woe lé, yo. Hana woe lé. Hana woe lé. Ha. Mè mukoh-mukoh. Ha. Nyan bèk tinggai-tinggai bak salah-salah that bak peulamon. Ayo, Bang. Ka trép di Aceh? Belum. Belum? Petang meukat. Yok. Meukat boh salah. Ha? Boh salah. Bahasa Aceh ji, bahasa Aceh ji tu. Malah. Petang, petang meukat. Petang meukat. Apa dia bilang? Bak kau ni, bak kau ni, petang meukat. Meukat boh salah. Petang meukat. Hana meukat lé. Petang meukat lé. Bang. Ka, bang. Kau kena ucok lé, hai. Oh, ma ucok. Ucok apa? Ucok apa nan kah? Ucok baba. Ucok baba? Asal? Sama. Pasaman. Pasaman. Masa tinggai di Aceh, bahasa Aceh? Kubi awak inong awak Aceh katu? Ha? Han? Han katu awak inong awak Aceh? Kujok dara barô awak Aceh han katu? Tapi awak Aceh jarang goyang. Kuah pli na baju? Hana, hana. Hana, hana galak kah kuah pli? Hana galak. Hana galak. Galak kuah meunyoe kuah awak Batak kuah peue nyang mangat? Oh. Ha? Ka peugah ilèe. Kuah pliek, kuah Aceh, kuah ureueng Batak, kuah bu. Kuah peue lé, ai, ka? Cuba tanyong bak jih. Ka gawat lom. Nyoe, Batak kon Aceh kon nyoe, peue lé nyoe? Karo. Karo bikon nyoe bah. Hana teupat di gampông nyoe. Bak gampông jok. Hana gampông lé. Eh, hana gampông lom. Inoe? Hana gampông lé. Nyang muka Bodrin? Puan, Sidempuan gampông. Sidempuan? Oh, Sidempuan. Pasti Sidempuan. Marga Magdalena ada? Hah? Magdalena, marga. Marga Magdalena. Mana ada? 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 Om. Ada? Marga Malkosil? Hah? Ada? Itu ngapain tu? Nggak jelas orang ni. Oh, main domino kamu? Tangkap ya. Nanti nggak bisa ngumpul orang pulang kampung nanti. Ni orang apa ni? NTT. NTT? Oh. Oh, mak jauh kali. Aceh Toto. Oh, ATT. Oh, hai meunan, balik dia rung. NTT lain. Ini ATT. Hai, mesti rung bumbu NN meunan. Hai, lom di memang meunan, bro, dulu. Ni? Hah? Madura, Madura, eh? Bukan, Nigeria. Nigeria? Ya, udah lama ada Aceh, udah 15 tahun. Oh, kaji bahasa Aceh? Alhamdulillah, kaji. Oh, ya kaji, nyoe kaji ada bahasa Aceh. Nyoe. Nyoe hanjeuet. Nyoe hanjeuet lom. Payah jok, payah jok, belum berhenti boleh. Baju asam bersunti boleh apa? Ya, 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 ya. Nyoe? Nyoe ni awak? Tu awak Aceh. Oh, Aceh. Ni jauh lain mah. Kan abang, Kak? Arab na. Arab na. Oh, ya, aduk, ya, aduk na minta abang. Ya, minta abang. Nak suruh aku minta ke tu? Aku minta keudroe lom, biar aku minta. Oh, benar. Ya, aku minta abang. Mata nyang ka trok keudroe hana paih cit. Kenapa? Salahkah dirinya? Habis ka jok, bak YouTube beuh. Mai u Sidempuan ni. Ana di woe gampông ngon tu cok, keuneuk bi dara baru. Teman-teman, ni cok bapak ni asal Sidempuan. Siang jual buah salak. Malam. Malam jual diri. Malam main game. Nggak bisa. Nggak berapa lama nggak pulang kampung? Tiap minggu pulang. Oh, tiap minggu pulang? Yang betul. Iya. Ya. Naik mobil buah salak tu? Iya. Ya. Masa? Masa tiap minggu pulang?